Warga Singapura dihebohkan dengan penampakan beberapa burung nasar Himalaya. Burung-burung raksasa ini mulai terlihat sejak awal Januari dan tersesat di tengah kota. Seekor burung nasar diselamatkan oleh pihak berwenang pada 3 Januari. Sayangnya dia mengalami gagal ginjal, kerusakan otot, anemia, dan terinfeksi parasit. Kondisinya terus memburuk selama 5 hari perawatan, sehingga dia terpaksa disuntik mati. Sementara seekor burung nasar lainnya ditemukan terdampar di jalan tol pada 11 Januari. Dia kini sedang menjalani rehabilitasi medis oleh organisasi penyelamat hewan ACRES. Dokter hewan Charlene Yong berkata, penampakan burung nasar Himalaya ini mungkin terjadi karena mereka tersesat akibat hilangnya habitat dan penurunan sumber makanan.